Luko rasonyo yo di dalam hati, luko antah ka mano ka denai bao. 3 bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo gari pambatehnyo. Lai babuah limau urang ko ah. Sangkape ko. Lai babuah ah. Nambiak ko cari den jua di akaik ka balai. Eh, awak iyo nyo ranco ah. Kasian mintak pitih ka Uda Yuang. Inilah mau Uda ko. Eh, itu Uda janah mangasi tanah. Da, mintak pitih Da. Pitih ha diang ko Yuang, ko Uda ka maambiak sangkapeh baru ah. Untuak a diang pitih lai? Untuak lanjo. Lanjo ka lanjo nah, nah pulang ah. Nasi makan rumah lai, ndak lanjo-lanjo jo ado. Pulang nah. Nasi kan nasi. Tu Yuang ganduiknyo. Ndak ganduik doh, kalau nasi makan rumah nak kanyang paruik pado balanjo tu jo ado. Nyanyam tu nak kanyang paruik inyo tu doh. Datang balanjo bali kacomato. Ndak sasuai lo. Sia ko lah nan bisa maambiak, nan namuah mambulang. Cari lo urang namuah jo. Sia nan namuah ka mambulang ko, pado talatak jo. Talatak ko punah ko nyo. Kito danga, kecil dah, jan balanjo jo. Yo, yo. Yo, pitih payah kini. Balanjo jo. Puak, puak. Kama, puak? Oh, ambo dia pulang agan jo. Eh, lelo. Kama, puak, mai? Bang, ah? Iyo. Ko balanjo patang, ndak sasuai, suai lo. Apo jo bali tu? Ko bali kacomato, ah. Kacomato? Kana awak kacomato kati jo, eh? Ancak, puak, ah. Tapi wak ndak sasuai, wak mungkin apo sasuai. Kacomato baresep, kacomato gaya jo. Gaya apo, ah? Oh, kacomato gaya. Kacomato, eh. Caliak lu, Jo. Anak muda makai lah suahnyo. Oh, anak muda makai ko, Jo. Awak tuo nak muah dah. Yo gagah, Jo, eh. Yo. Baa ko, Jo, gantiang ka awak ko? Ndak sasuai, suai dah. Bara Jo bali ko? Murah bali, tang, Puak. Murah bara namo e, 5.000. Tapi ancak, indak, tu murah bana, 5.000 anak-anak dapek, Puak. Oh, bara emang e ko, Jo? 150 bali tang. Oh, 150 Jo. Yo, Puak. Oh, baolah calon matoa do kawan nan mambali e beko, eh. Kalau ado beko, awak jua ka kawan, Pak. Mua Jo tu. Yo, nak, Puak, balun tatak rumah beko. Yo. Awak bao lalu dia 150 ko, eh. Yo, beko laku lah rumah. Kalau laku beko, agiah ka Jo pitih beko. Jadi. Deh. Awak bao lu Jo, ah. Dio e lah mintak, pado balanjo, suruah makan pulang dulu, ah. Pulang lu Jo, ah. Ko yo bana, Puak, yo, beko agiah tamu Jo liak. Ko mota awak ko, Puak. Lumayan mah. Nah, bia pulang lah. Ado jo pitih masuak beko ko mah. Kecek 150 den jua 300 laku ko kecek ko mah. Ado jo pitih masuak den tu. Baolah pulang cak lu. Eh. Yo, pulang, yo. Lamo ndak ado mancing baluik, eh. Banyak lah dapek, wak. Oi, Da. Da. Ya. Tadanga ba imbau ka. Oi. Ayah lah bagili tu. Kau mancing baluik ah? Mancing baluik. Meboh lari baluik ah. Apo nak ka lari ka tu? Baluik di ma baluik siko ko Da? Banyak siko ah. Keong lah banyak di sawah ko nyo. Pai dari situ ah, takuik baluik ah. Nah, dah, mailah Uda santa lu lah. Ado bisnis nek ko ah. Ah, tu. Kalau mamancing baluik tu Da. Mailah Uda santa lu. Sementara, ya. Sini, sini, dia, Bi. Oh. Yo. Mailah Uda dulu. Ado. Uda, Uda siko dulu, tapi sawah ajo, ah. Apo bawa dah? Ko ado bisnis nek Uda. Ah, amo Da mulangan ko. Apo tu? Kacamato Uda, caliak Uda lu. Ndak cocok dek Puak makai dek Uda doh. Iduang pesek nyo, iduang mancuang rancak makainyo Da. Puak bali online tang ndak sasuai deh. Kadang bali online ko, kadang yo rancak bali tibo dek Uda. Kadang ko mah cungko ndak sasuai dek awak doh. Iduang pesek mah rancak lakek dek Uda doh. Murah. Murah mulangan ko. Murah nyo Da. 200.000 Puak balinyo. Bara? 200. 200? Iyo. Murah mulangan tu. Ndak ado pitih ko. Bali, Untuak samba sajo baluik cari ya. Apo Uda tu, indak ka taso nah, ado Uda kati tu doh. Pulang lah Da. Pado talatak ado Uda. Cak nak. Yo, encak mah. Gagah Uda ka mancuang lo senek. Bara tadi? 200 nyo. Nah, itu dah. Ah, biarlah Uda mancari lawannyo. Ha. Kalau misal tajua ado komisi dek Uda nak. Ah, lai lah paling indak bali okok Uda, beko ado beko tu. Bara komisi dek Uda? Eh, kapuak ka matang ka Uda kan 200. Ya. Pandai-pandai Uda lah manjua beko. Kok tajua Uda 300, dapek Uda 100 tu ah. Nak, iko lah. Ah, apo tu? Kok raso ka payah manaiak nago tu. Ha. Ah, agiahlah komisi sano. 10% nak. 10% berarti 20 ribu. 90 ado, Wak. 90% ado, Wak, tu, eh. Ya, 10% berarti 20 ribu tu, dah. 20 ribu tak, Wak. Oh, jadi, jadi, jadi. Bisa lah nambah bali-bali rokok. Nah. Deh. Yo, nah tu dah. Awak kawan banyak di anu kan. Ah, deh. Pandai-pandai lah Uda jua beko. Deh. Bilo Uda tamui awak beko liak? Ya, kalau anu beko di anu lah pitih. Tamu lu Uda deh. Oh, pulang lu, adiak lah litak ah. Pak kaban ko? Deh. Nah, baa dah. Lumayan tabali rokok. Baduit den tabaa ni. Kencang lah lu. Dapek agak tigo ikua, ampek ikua lumayan. Alang lah gini. Dapek baduit lah. Ah, tema, Wan. Eh, ni. Kau dari mancang baluik tadi ni, ah? Di ma mancang baluik? Ah, di sawah yang di bawah kan ni, ah. Ni ado dapek tu? Ndak ado dapek ni. Ndak ado dapek doh. Tu apo Wan bao tu? Oh iyo ni, kacamato ni, ah. Apo kacamato? Cubo ni liek tu. Kacamato apo tu? Ko kacamato, ado kawannyo nitip kacamato ko, cek, minta tolong manjuan, cek. Iyo. Yo, nyo bali online, tapi ndak cocok doh. Atau dijua ka awak, awak ndak ado lo pitih kan. Iyo. Yo lah carian lawan cek awak kan. Kok ado kawan-kawan di anu beko ka mambali kan. Kawan-kawan di lapau beko kan. Ah, bara keceknyo, Wan? Caliak lah ni, ni. Caliak lah, Wan, ah. Nah, iyo kacamato apo ko, Wan? Ah, bara dijua tu, Wan, ah, cocok jo Uni mah. 200 je ini, ndak baa lo cek ka mangurangan. Nyo kawan lo manitip tu ni. Ah, kalau iyo, bialah Uni ambiak, Wan. Cocok bana do Uni ko mah bantuak, Wan, ah. Kok ka dipakai-pakai pai ka pai ko, ah. Mato lah mulai agak kabua lo, eh. Jadi Uni yang ka maambiak, ah? Ah, ndak baa Uni ambiak doh, Wan, cocok jo Uni bantuak ko. Ah, mato Uni lah mulai-mulai kanai lo, eh. Ah, bawa onda-onda ge sanang bawa onda kacamato ko, Wan. Ah, bia Uni maambiak yo, Wan. Jadi ni. Ah, iyo, Uni bayia lo, Wan, ah. Wan, ah, makasih yo, Wan. Iyo, ni. Samo-samo ni. Iyo. Ah, capek lakunyo. Eh, namo baa dapek siaran kopi, weh? Ah, tamui dapuak lo nak. Dah salasai yo, anu ka. Agiahlah pitih langsuang lah. Di rumah ya kan. Ah, tu nyo. Alah, yang gili jo, jo ado yang kalang ko. Ha, ada. Lah salasai. Ah, lai tajua anu tadi. Baik. Bara tajua dah? Ini 200. Kalau awak bisnis, anu bana. Lancar, eh. Kan, tong lah lo. Tunggu dah, 200 cek dah dia. Apo aku receh dah tigo alai 50 hanyo dah. Awak tukar di lapau sakali tu, langsuang ambiak. Oh, lah diambiak kali ko? Iyo. Ko lah punyo, ko nyo lah dah. Iyo. Tapi lupo si Apuak kan. Iyo, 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 ndak ka lupo. Iyo. Atau alai? Tambah ya, setiap nak. Tapi lah udah potong tadi. Koyo dari bahu ndak kapalo tadi udah kan tu rokok, tu alah 10 alai. Ya, tu kopi ya. Sinya dah. Ya. Apa dah nak tajua kacamato, Wak? Mantap lah bisnis. Deh, iyolah. Oh, pas bana. Siko, ja, ja, enti entah lo. Apo, Wak? Pi bisnis wak tadi, mati lah onda jo lu, ah. Lai tajua kacamato. Bantu, eh. Oh, paralu, lai tajua kacamato jo, nentu jo. Yo, Puak, syukur, Puak. 150 kan, Jo? Yo, 150, kok labiah nak, Puak? Eh, labiah baa namo ko? Urang asam mesti. 50 jo, ah. Yo, nah, Puak. Yo, bana. Tapi bakilah nak tu, ah. Untuk 20 ribu untuknyo. 20 ko 150, tong lalu. Untuang, Puak. Ha. Kadang Puak awak dota tu. Pai kan? Pai buek lah baetong ah. Pai nak. Tambah lah komisi sini, pai 150 ah. Pambali aia di konyo ah. Kong kalek ke ya? Lah tamaha tajua. Katuju dek jo kacamato tu ndak tapakai namonyo. Kau nak bali, bali ah. Eh, jan lah. Bali lah pitih 150 tu, minta ka kawan lah liak. Yalah. Agiah lah pambali aia sini lah ya. Jan baliak lai lah, ja, ko ah, caliak. Pado talatak kan lah tajua kacamato ajo tu. Ko ado puak ah. Toli minyak ko. Oi, sanang bana ati jo, kasih banyak jo ah. Yo, Puak. Alah, dapek maliek aia ko tu. Ndak gadang rugi ko, Puak. Ah, nak ka gadang. Ko nak baliak kacamato jo tu, baliak ko ah. Lah, bakilah no jo ah. Yo, kama Puak sasak dah. Ko, iyo ko pulang tal wa. Yolah. Yo. Eh, sanang ati den. Pitih den kali jo tu pado nak manga. Pai jo pambali makanan di lapau. Nanti lah den cakap. Rumah uni ko. Di rumah ma ni? Manga ni ko? Ko ah manyapu sarok ah. Eh, manyapu sarok. Iyo. Rajin ini eh? Ndak lo, rajin ah. Tu rumah lah baserak sarok ah. Iyo ni ko Puak. Rupo apo tu, Puak? Den ado razaki tu ni, sadi, sini ado bisnis. Mambali kupuak lapau nan abih di den tu, ah. Iyo ni ko? Ah, iyo bana ni, pas lo bana ni lo makan, ah. Kalau karupuak kancang ni, baso urang galo den duduak ko, ah. Duduak lah lo, Puak. Ah, uda ni sadang di rumah, ah, sakik. Lain apo, lain apo lo uda ni beko? Uda ni sakik, ya, tu ndak bisa ni, tu di rumah, ndak bisa. Panyakik lo uda ni ni. Iyo, sasango. Oh, sasango. Wah, bako sanang bana ko ati apo dapek. Iyo, ado razaki sini, dunia ko cubo lo ni, nan ndak ni kupuak ndak? Eh, ini bana ni lo do makan sajo apo. Wah, ambiak lo ni sadonyo ko ndak abih den tadi doh. Ah, lah makasih banyak yo, Puak. Boleh barazaki yo? Lah, iyo razaki dunia. Ah, apo pacaran apo ado yo apo? Ndak ado doh, ado kawan den tadi dunia tu ah. Kacamato di baliau online ndak sasuai nyo doh. Den suruah kawan den lo manjua tadi. Kacamato apo tu, Puak? Kacamato ah, kacamato tadi eh. Kacamato gaya. Ndak sasuai nyo doh. Apo ndak sasuai lo, kapuak jo ane. Dojo ane kawai do pesek, jadi awak bawa dulu, jua lalu jo dih, kaco nah. Tu ado lo suruah kawan do Wan tahu ni. Ah, lai tahu ah. Ha, wak ojok ang kinyo, namo lo nyo mambali doh, jua lo lo, untuak ado lo urang ni kawan nak beko, ceh. Lewat sakik dunia tadi, ah, anu modal murah sangaik dunia nyo, 150 tadi nyo. Ya, tadi kau 150 tu, ah, jua 200 dunia. Tu dapek komisi lo dia jo Wanda tu tadi dunia. Ah, ka sia tadi bajua, ka Jowan. Yo, Jowan tu ka kawan mak tu. Pas Wan yang juan tadi. Oh, ambo dio pulang lu nyo litak nak makan tadi. Ah, anak kacamato gaya, anak kacamato resep doh. Ndak, kacamato gaya tu ni, ni ancak tadi. Harago murah lo nyo. Bajua suruah Wan tu 200 tadi. Ah, ini yang maambiak tadi ko, ah, anak kacamato gaya doh. Kacamato gaya. Ini kacamato resep ni ko, ni kato tadi ya. Ai ko ah. Kacamato uni dah agak kabur. Jadi uni maambiak. Ah, iyo. Iyo, iko kacamato ajo Wanda tadi ko mah. Oh, nak kacamato resep ko doh. Kacamato gaya lah kanai tipu ni. Iyo, kacamato gaya ko uni nan maambiak. Iyo, uni maambiak tadi, uni mato ni pas lo kanai. Dek kanai incek mato tu uni ko mah, kanai kicuah uni ko. Ko kacamato den nan suruah ka Dawan tadi manjua ko mah, baa ko ni bali. Baa caro e lai ko. Eh, tabali maha ni kironyo. Kiro kacamato apuak kiro ko. Iyo, apuak jo Wanda, apuak lo munyo kawan apuak lo jo Wanda tadi. Eh, uni kato uni mato resep, mato uni. Yo, kacamato den ni ndak salah, tu ma nan nampak ni, ni ancak indak. Ancak yo, ancak ni kalau untuak gaya, tapi ndak baresep doh. Uni yang baresep uni nyo. Yo, ndak tahu ndak salah apuak tu doh ni. Ni tu nyo. Ko bangi uda uni di dalam. Nah, tantu di puak tu doh ni, ndak usah puak tu doh. Puak, pani pulang baliak puak. Uni lah tabali maha ke puak. Beko bacakak lo ni jo uda uni puak. Eh, manga usah uni, usah jo Wan tadi tu. Iyo, Wan tu kan anu apuak. Yo, anu apuak ndak tahu, puak tu doh ni. Ko mode Wan tadi. Puak. Tolong apuak, ndak namuah uni doh puak. Onda, ko ndak bisa doh ni. Ndak namuah doh puak, ndak namuah doh puak. Kini ko onda uni tahan. Uni namuah ko. Ndak namuah doh. Uni kan ndak usah jawab tadi doh. Au, kini ko kacamato uni pulang baliak. Tolong kasiah ka Wan tu. Ko ndak usah jawab, uni ndak usah jawab tadi ko doh. Kini doh. Ndak namuah. Ndak namuah baa namuah? Dia sayo ni urusan dari ko. Wan, kan kawan apuak do Wan tu. Ha. Tu iyo kawan apuak kan ni urusan dari Wan, kalau Wan tu pulang baliau. Baa tu tahu lo kunci onda Wan namo ko. Lah Uni ka basuah lah ari ka mugari, lah Uni ka sumbayang. Insya Allah, Uni ko kumpua lah den agiah kacamato den dipulangan lo baliak. Alah, ni pulang lah ni lalu apuak sumbayang lah. Lah puak, Uni ka sumbayang lah puak. Nan jaleh kini ko bisuak, tanyo ka Wan, tolong baliakan lah. Kacamato den dipulangan baliak. Ni agiah kunci onda baliak lah, Uni ka sumbayang lah puak. Eh, baa ka den ko lah. Kacamato dipulang ni onda tahan. Oh iyo, kue den agiah tadi karupuak den namo dimintak baliak muahnyo. Nih, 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 tunggu santa dulu. Apo dah puak lah? Kue den diambiak lo tu, apo baliak? Namo den kacamato den bapulangan tadi. A kini ko model ko lah puak minta pitih ni ka Wan tu puak. Tantu di dalam usaha den nak nanda ni kunci onda ni tahan kini ko. Boleh nak kena agiah-agiah ko ni lah. Ni ka sumbayang lah, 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 sumbayang lah, pulang onda lah kunci tingga siko lah. Ngalo den singgah rumah Uni tu ah. Gagal bisnis den jadi ye ya. Aka den kuliah onda den ditahan ye, jo den pulang kuliah ya. Da, manga Da situ tu, Da? Manga jo kecek ang Yuang. Yuang. Manga ko ari lah malam ko gai ya. Lanjo. Lanjo ka lanjo jo kecek ang, bisnis sudah lah gagal ko, kacamato pulang urang baliak ko. Lah, lah, lanjo ko, ko, ko. Ko lah makan diang ah.